Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Kragi miti granlanti taki sma no e agri nanga na opo di na moni di yu mu pai gi stroom o opo. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a abi yesi gi ala den kragi disi, bika efu a stroom mu opo, na heri libimakandra mu agri nanga man feni ensrefi na ini a tori disi. Fu dati ede meki presidenti taki den moro swakiwan na kragi fu den fu Namku de na en ede nanga en ati nanga en ferstan. So presidenti taigi den man fu EBS taki na kenki fu dri fase go na tu fase den mus hori en knapu. Even owktu den mus gi pikin moro krin fa a sani o waka. Èn presidenti poti wan grupu tu fu ministri di mu luku ala den kragi di sma abi fu di na stroom o opo. Taki a moni fu stroom mus fu opo na wan fanowdu, bika omeni tenti yari kba a moni disi no opo èn un ekonomia no man tyari en moro. Bigin fu 18 fu yuni di psa de, dan iniwan sma di de na strati te lockdown de, skowtu e tyari den now go poti na AK Stadion. A no fu go luku bal, ma sidon wakti na yuru te yu kan go na strati baka. Bika bigin fu 18 yuni di psa de, kon miti te nanga tu wiki na en baka, dan na lockdown sa de fu 6 yuru mamanten go miti 6 yuru neti. Sonde a sa de wan totaal, leki fa wi e taki en, wan heri lockdown. Sobun fu 6 yuru satra neti go miti 6 yuru munde mamanten. Efu yu de na strati a momenti dati èn yu no man taki san ede meki yu de na strati wan bun fasi, dan yu mus sabi taki den skowtu o tyari yu go poti na AK Stadion na Letitia Vriesdelaan. Lanti e sponsor stroom hebi a ini Sranan. San dati wani taki? Dati wani taki lanti e sponsor na oli di EBS nanga Staatsolie mus bai fu tyari stroom kon na yu oso nanga owktu fu bai stroom fu lever gi yu. Na ini den tu yari di didon now baka, dan a ben sori taki na sponsor di lanti e sponsor den sani disi ben de 1,5 miljard ini wan yari. A yari 2021, a disi kren go miti 2,5 miljard golu. Fa EBS e hanga na a sponsor fu lanti, dan den no man du san den mus du fu meki na wrokopresi disi drai leki fa a mus drai na fasi. So a sponsoring disi, a subsidie sobun, e naki wan bun bigi olo na ini na portmoni fu granlanti. Ma a sori kba tak' sondro a sponsor disi, efu tra sani no psa, dan EBS nanga Staatsolie no sa man gi stroom moro leki fa den gwenti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.